espesiál ba maun ne'e atu husu bensaun saida ba Papa nia vizita ne'e? Ba, fó bensaun, fó agradese ba ami para ami moris di'ak. Ida-ne'e ha'u husu bensaun ba amu, Papa, fó mós bensaun ida mai ha'u-nia keluarga para ami hela pás ho dame. Agradese tebes husi Amu Papa nia vizita mai iha Timor-Leste. Fó bensaun mai ami timoroan sira, feto-oan sira ne'ebé maka hanesan moris mesak-mesak tuur iha, tuur sa'e iha be merkadu laran, fó bensaun ba ami di'ak. Papa bele fó bensaun liuhusi hahán, ai-moruk ho buat ne'ebé mak hanesan ami hasoru iha tempu pasadu to'o agora. Ida iha entendimentu kona-ba tuir nia sala, tuir nia hanoin ida ne'ebé ke nia halo. Fó bensaun isin saúde ba ha'u no família, ba rai Timor tomak. Husu hotu ba ami família sira iha foho, ida-ne'e, keta ami bá la to'o ba karik, bele fó bensaun ba ami hotu. Wainhira hi'it an mai ami ne'e ami kontente tebes. Wainhira ami-nia maluk sira ne'ebé mak hanoin problema, hanoin saida, Aman Maromak tenke fó grasa labele halo tan akontese beibeik ba Timor.